Joshua Kimilu. Kĩamba Susana. Ndumete. Zambia. Zambia, Makau. Ajumbe monthe maitũ ma Ũkamba, Jessica Mbalu, Jessica Mbalu. Makali wa Mulu, Boni Mwalika. Ona Mutuse. Mutuse, ona Joshua Kawaya. Mwalio, Kawaya. Rachel Kagea, Nimrod Mbai. Mawathe. Na Mawathe. Na Mbabu Owino. Tienda inyuonthe mũnyamu wa ũtw'ĩka nĩmũkwosa mindo mawĩa ma Nĩmeũthũkũma matenda ma serikali. Matenda ma serikali. Yu endai mũkekie Satani aibu, mũlee kĩndũ kyu. Leai. Nĩmwĩsie mũnakosie vandũ. Na tondũ mũnakosie vandũ yu. Toni nĩ mũchenji. Toni yu nĩmũvĩndũkie. Kwa kũsũvĩa mĩao ĩla yaĩlĩte. Yu kĩu nokyo ndobombea. Nũndũ yu ũkweli nĩ kana waisya reaction ya Kenya. Mwene nthĩ ndenda atongoi maikũna biasala serikali. Ndekwenda. Ningĩ etha wĩ seneta na wĩkũna serikali na kaunti ĩla ũnyuvĩtwe ta seneta ĩ. Ũka oversight ata? Etha wĩ MCA na wĩkũna biasala na kaunti ĩla ũnyuvĩtwe ta MCA. Ũkamĩthithya ata? Ũka oversight ata ũthũkũmi wa wa ngavana? Wa ngavana. Ona ngavana akosa akethĩkĩĩa ilovia sia nũndũ mũno na ndiwa nitho wa nzeve. Wĩthĩa no nzeve ĩ. Nũmũkũlya kĩndũ. Wĩmũkũlya ata nũkũnengete ka kwaka kalelo? Na ketha wĩ MP na nĩwe ũkũna biasala na serikali nene, ũka oversight ata na wĩa waku ũmwe kũ oversight. I think nĩkyo twĩw'ĩte cases mbingĩ sya ũlũsani ũkew'a vaa mbesa isyaĩviwe na vai kĩndũ kya Na vai kĩndũ kya supply. Yes. Vaa mbesa isyaĩviwe project yakwamie. Vaa mbesa isyaĩviwe project yathũkũmiwe na yatw'ĩka white elephant. Na nĩ sure Sifuna mesokoma na makũlyo. Yeah, of course. Mwĩsokoma na makũlyo. By the way, nĩ kĩndũ tũtenatarajia kuma kwa andũ ta Sifuna. Na Sifuna. Enoch Kio. No? Ĩtina kũtetea mbĩlũ ai. Wĩ ũthĩiwe ngalama ĩsu ai ũthũkũmĩtĩthye yu kĩu. Ona kũte kwĩyanangĩa max. Yu twĩamba kwĩtha tũineena ngalĩko ĩmwe tũyasya kwĩ na ũlũsani mwingĩ. Na ngalĩko ĩla ĩngĩ. Na ũlũsani, no ngalĩko ĩla ĩngĩ tũendee na ũnenga andũ mwanya wa kũkũna ũlũsani. Hapana, hakuna. So, vau tafadhali vasiwe. Tũkomane ũnĩ masanĩ.